Safi kabisa so dakta karibu nando monchu murielo motegereria ndonse sole kigima na natika ukumanyinga gaiga ase studio kuba tuli nabageni nabo igwa au barabalimu kurwa ase skuru eri ya Burabu Teach, T, Technical and Training Institute ah, yani TTI eyamase mongokwanera Mr Anton eh, Mangi yule omo debuta eh, principal eh, academics. Nabo ngokwanera Vivian Atuya boigoro omo deputy registrar ase sukuru ya Burabu. Karibu sana moncho murieri ekinge nchunga tusange naye kurubono mpaka twakorire ase nseme iga yengambo ya getembe bakomanyinga mangi iguru chisemi ase nchira ya bene. Ninachosema ni kwamba mwalimu, karibu ndani ya studio na bila shaka karibu sana. Tumanyinga bagentu na barabu gaiga tuanze na wanasema introduction ladies first. Ng'a kyokuru kubabaye ningo nande ng'a nkyoko koranse Burabu. Mbuya mono ase ribaga. Ase amarieta nkorokwa Vivian Atuya. Vivian Atuya nomoibori o Nyamira County, omwarimu Borabu Technical Training Institute and at the same time the deputy registrar bw'esukuru. Karibu sana Madam Vivian ase studio ya Getembe Farm na Getembe Television. Mbuya mono. Right, bwana Mr. Anton. Yeah, thank you very much, Asante viewers. I'm Anthony Mangi Omwangi from Nyamira. I'm the deputy principal in charge of academics at Borabu Technical Institute, a school of choice. Anton Mangi Omwange. Yes. From Borabu. Karibu sana. Karibuni. Tukianza moja kwa moja najua kwamba kuna yule kidogo omwancho bwali nkometeli tutubieruga e, ya taifa kidogo asiri bagali Anton asingi nchandake tukwira na ensamo yende Vivian nero rabega kwa nerugerio kuigwa ikoko kuigwa tokwa ende ensamo yende tobaise kuwa bwato kumina seki mwalimu naibu mwalimu mkuu tunaposema juu ya Borabu Technical ama TTI hii ni nini tunazungumzia? Lengo kuu la chuo cha ufundi cha Borabu ni kuwezesha vijana na wananchi wa Nyamira na nje ili waweze kupata ujuzi wa kifundi na hiyo inaendana na soko la kazi market. So tunawaletea tunawaletea ajira moja kwa moja na kujiajiri. Inatakana watu wawe kuwa na skills yenye zinaweza fanya wajiajiri. Shule yetu, hiyo taasisi yetu inalenga elimu sana sana, na pia tunakuza wanafunzi ili waweze kuendelea kama wanataka kuendelea na masomo yao zaidi katika chuo kikuu. So the structure vile tumepanga, vile serikali imeorganize ni kwa ile mtu akienda through Borabu anaweza jiajiri. Lakini akitaka kuendelea zaidi na masomo bado anaweza endelea. Hivyo tu. Kwa hivyo ni katika pande mbili kwamba mwanafunzi ama atakayehitimu kutoka Borabu anaweza akajiajiri ama pia endelee katika chuo kikuu aajiriwe na serikali. Vizuri zaidi. Kwa hivyo Borabu ni shule. Borabu ni shule, ni taasisi. Ni taasisi ya kifundi. Ni taasisi ya kifundi. Naam, karibu sana. Asante. Ikoburu mwacho muligeri ugoto yuno mwalimu omokonya sensobeli ya Borabu kera akotomanyiri gora Borabu. Anda ke Vivian akatukwa na Borabu. Bikango ya Borabu yekinkiki. Mwe tunabo muntu alabigene bunge. Borabu ni skuru. Eskuru mwanafunzi agojoin ekera rure secondary. Teri lazima ngane muri okore tukore secondary bweka nonya naye kwamenyire isiko. Watebe narosire kwenda mugondo. Tiga ngende ndigikende iga naende ndakora ki ndagetemera. Bono that is what you can do. Bono Borabu ni skuru egotoka chinsemo chiri chia Nyanguge. Gokoruko rubosongo korine gari batenga Nyanguge ngoika koika Nyanguge on your left. Nchira nera we gosago chinya we skuru ite kuru Borabu. Just a walking distance waikire skuru. Oyo korukuru chinsemo chia Kericho Nakuru wetere nsemo ya Ikonge. Teba ng'aso goikeru Nyanguge. So agochie skuru abe kuru Borabu Technical Trainers Technical Training Institute. No togotoka no tore ready to serve and receive you. Yeah. Alright, whatever nga ule deputy sensemiri registrar naboigo ase skuru ya Borabu. Hiya masemo andake tunabo kertuko kwanira Borabu boniga andake nkike mubuate. Litangani nki mubuate uche sumu nchi muligereri no mutegereri kuhusu mubuate nchiri chichiga. Kulidi nitaji kwa ndoro mwalimu, naomba kwamba tujue mtu angependa kuwafikia. Je, atawafikia kwa nambari zipi na njia zipi? Mwanafunzi ambaye ako na hitaji labda atafikia namna gani na mnapatikana wapi? Okay. Kwanza kabla sijajibu hilo swali, ningependa ku clarify ya kwamba Borabu iko Borabu constituency. Watu wakiitwa Borabu, unapata wengine wanaenda Borabu Teachers Training College na iko huku mbali kidogo. Iko karibu na Nyamira town. Watu wasiende huko mbali. Kwa hivyo hii tunazungumzia ni Borabu TTI. Exactly. TTI. Ambayo si Borabu ya constituency. Hapana, Ni shule. Ni shule. Vizuri sana. Na tuna courses kadhaa. Tuna courses. Kabla tuingie kwa courses, mmepatikana mnapatikana Nyamira, amesema naomba direction na pia tupate nambari za simu vile mnapatikana, ikiwezekana mtu atawapata kwa njia ipi, mwalimu? Okay. Una ile namba ya simu hapo? Yeah. Kwa namba ya simu mnaweza tupata 0790 738930. Just a phone call away. Wake simi obori kende gionsi otagete kobori komanyegero ye skuru yaito chikoses tobwate na kende no tonyore na tokoi direction ochi bake skuru. Irore namba iwa igubia. It is 0790 738930. Ineri namba utwakira atonyore. Alright, asante sana. Sasa mwalimu, tuangazie courses mbalimbali mnatoa pale Borabu. Asante, asante sana. Bila shaka programs zenye zinaweza saidia wananchi wale wenye wako interested, wanafunzi, hata mtu yeyote tu yule, vile registrar amesema, mwenye amekaa huko anafanya jua kali anaweza kuja akapata certificate. Hiyo inaitwa recognition of prior learning. Lakini sana sana, just in summary, kuna course ya teknolojia ya ujenzi na uhandisi wa umma, building, Kuna uhandisi wa umeme na elektroniki, hiyo ni electrical. Kuna teknolojia ya habari ya mawasiliano, ICT. Okay? ICT, of course, Kenya is called the Silicon Valley. Yes. Na ICT, na sisi we are very proud tunafurahia kuwa ya kwamba tuna walimu wamehitimu sana kufundisha hiyo. Kuna pia usimamizi wa vyakula na vinywaji, hiyo ni food and beverage. Na kuna pia fashion design. Fashion design, hair dressing and beauty hiyo. Okay? Sekta hii ya kuajiri na ujasiriamali mingi sana. Pia kuna usindikizaji wa thamani za kilimo, agriculture. Agriculture. Exactly. So hizo ndio courses tunazo. Hizo ni departments. Lakini courses ni mingi within each of the departments. Courses ni mingi sana. So hizo departments nimekuambia ndio ziko. Labda akera nikirudi kwa dada Vivian hapa, chikosi chi department mubwate ngane ti andaka tukunire department iga ekosi kwa ba ne kiro mwanafunzi wako raniki. Okay. Tushake ne department ya building eyo mwarimu aikagoteba building technology, ene department ebwate chikosi meyae ekoigeria omwanafunzi osore bwese obwate interest no mwarimu aikagoteba ng'a nabo ogotoka ng'a nore efundi ekwagacha, lakini tobwati ki tobwati masakara bono notagete ocha onyore risakara ria building. So when you come there, ekero gwachire egari egento egetang'ani togokora togokoa admission. Twakoira admission, tokoibeka ekerasi eke. Bono in under building tobwate building egochakera na echi levels korwa gochi igoro kobwatekana ng'a ng'ai gwaigete amasomo korwa maega iga iga. Aima abu ya building ere ntobwate ekosi ende ya plumbing ere ime ya building. Plumbing mono mono egoshughulika na amache. Kubika amache. Amache, omanye naki amache akoruga iga aike iga iga, omanye naki amache agotira korwa nsa ari bakaika enyomba igoro and ana amang'ana ande amange igoro ya amache. Under building eye buna toika goteba omoraria igoro ya echi levels, omonto nare otigerete class isano na isato tachieti konyora ibaga ria ogosuka gochi motwe. Bono iga tobwate level igoro ng'a level 3 abu no agochakera achiche asome level 3 for only 3 months, akore national examination, asuke anyore certificates ekomwalao asoke isiko gari akore ki anyore egasi. So buna okorwa level 3 osuke level 4. Level 4 naro abono na omonto oria okorete form 4 naigete form 4 nabwate risakara rirenga ria form 4. Togokora korwa level 4 tusuke level 5, tugukora 5 tumanye gusuka 6. That is under Building Technology. Tomanye gosika edepartment ende ekorokwa ng'a Electrical Engineering, amang'ana y'estima. Amang'ana y'estima nare mabu ntobwate chilevel ao ao, Kulingana nomonto oyo ng'a ire ngaigete ekero arenge gosoma korwa primary gose esecondary, ne egrade keria akorete ki anyorete. Ekero togosoa electrical it has the same levels, togochaka elevel 3 ase omonto oria otigereti kere kende form class 8 agakora amatemu lakini gaika form 1, form 2, form 3 tachieti konyara gokora amatemu a form 4 bono ntokomotiga isiko nabo tokomo admit asoe level 3 achake. Kero asoire asoe level 4 gotira baka aike 6. Oh yes. Naende egento kere nagani gotebia abanto baminto ng'a it does not mean ng'a ekero ogocha gokora electrical level 3 aye nomonto bw'estima rioka. You can progress nabo ogosuka at the end of the day oirane koba omwalimu ase esukuru gose oirane koba omoengineer isiko gari that is under electrical department. Another department we have is business department. Under business department tobwate chikosi chinyinge ororo, tobwate ekosi buna accounting, omanyete naki ndanyeroke ekegusii? Ekosi y'echisabu. Y'echisabu, ehe, accounting and finance. Naende ntobwate ekosi ende ekorokwa supply chain or procurement. Chikosi Course kare kare baria abakoro bare goteba ng'a secretarial lakini bono nigo etokonyoreka ng'a office administration. Yes. Bono echi na chicourse ang'e na echinde chinyinge chire under business Yes. department. Yeah, nsuke ase edepartment ende twate edepartment ekorokwa ng'a fashion design and garment making. Eye ne edepartment egokonya omwanafunzi amanye naki ago agopima omonto, naki akomoreseria eyanga, Obosoni. obosoni bwe chianga generally. Naki ako yaani chia esuti buna eyio obegete Enchera igo. ende ng'a enchera nde iga enchera omwalimu Anthony are very handsome gani smart Kabisa, kabisa. omwanafunzi goika asome Goika gosora asome chianga naki akonyora enchera bwesogete uniform oyio nomwanafunzi okorete Kabisa, kabisa, kabisa. Yes. Bono ekosi eyio ntonyebwate, na kosi ema ntobwate mentality ng'a kosi eyio neya abasubati. Oh, yes. Yaya. Kosi eyio onde bwensi nabo akora ki? Nabo akoyekora. Nabo ogocha osoe either you are a bo omosubati gose omosacha nabo ogokora ekosi eyio, you progress nere egochaka from lower levels to higher levels. Onde bwensi ore isiko iga aria ochiete ase aunty yaye, akanyora ng'a omanyire gosona eyanga, lakini masakara takoreti ki? Tabwati. Egasi yatokire ase gete, nabo agocha for recognition of prior learning, tomoe amatemo masinini atotachere emachine, toba totebe naki eyanga egosonwa buya buya gocha gocha, anyekore so that we give this person a certificate. Mbuya mono. Alright, mwalimu labda ungependa kuongeza kidogo. Aha. Ningependa kuangazia kitu eh? Siku hizi serikali Naomba mwalimu, mtazamaji angependa kukuona vizuri, ndio anajua naibu mwalimu mkuu ni nani. Labda mwangalie tu unapozungumza. Naam. It's alright. So ningependa kuangazia kwamba wakati registrar anaongea akisema level 6, level 5, level Naam. 4. Level 6 siku hizi hatuna diploma training. Hakuna kitu inaitwa diploma in. Ni level 6. Kama ni level 5 hatuna kitu inaitwa certificate. Ni level 5. Hakuna kitu inaitwa artisan. Ni level 4. Okay? So ukienda level 7 hiyo ni degree. Level 8 masters, level 9 PhD. Eh. So sisi hatufundishi hizo vitu zenye manake ni serikali, hiyo ni policy, ni sera ya serikali. Sera ya serikali inasema ya kwanza ya kwamba tufanye CPET training na qualification yako itakuwa which level. Kwa hivyo kile unachosema ni kwamba mabadiliko ya mtaala mpya wa CBET, eh? Sasa hatuna certificate, Na- add some diploma, Hakuna. hivyo degrees hatuna hizo vitu. Hizo. Tuna levels. Ni level. Hivyo ndio vile iko. Kidogo kabla tujatoka pale, ningependa naamini kwa kuna mzazi pale nyumbani ambaye hakuna mwanafunzi. Pia na wewe mtu mzima angependa kama kusoma. Lakini 3 months examination kwamanya kwawe certificate. Certificate ya class 8. Bono wote ne certificate ya class 8 ochenye kibandi kiago Oche ne birth certificate korwa iga abwo tokoe admission letter osoe ekerasi ime. Togosoa level 4, level 4 nomonto onyorete a D minus gochia inse. A D minus ne E, igo egotoka ng'a goika omonto oyo etoke ng'a akorete amatemu a ekerasi ikomi na ibere, form 4. Eyio nere omonto ogosoa level 4, kare yarenge korokwa artisan, bono iga ekorokwa level 4, a D minus ne E, a D minus gochia inse. Tosuke level 5, level 5 oyo nomonto obwate a D plus ne D plain. Kare getware konyeroka a certificate. Bono iga ekorokwa level 5. Oh, Oyo yes. nomonto obwate a D plus gose a D plain nere ogosoa e level eywo. Togosuka ase a, a, a level 6, level 6 nomonto obwate a C minus and above. Naam. Nobo ogotware A plain. Due to some reasons twanyarete gosoa university, we welcome you, we don't bar you. Yes. Onye kobwate a C minus, a C plain, gochia igoro mpaka a A plain, you are welcome to take a course ase level 6, any course otagete nabo okoyenyora. Those are the requirements chiogosoa chilevel echi. Kwa hivyo mwalimu bwana Anton, ni kwamba kulingana na maelezo yake dada Vivian hapa ni kwamba hamna mtu ambaye ana nafasi katika chuo ama taasisi ya Borabu. Kwa hivyo kumaanisha yeyote yule, hata yule ambaye kwenda shule pia nafasi yake iko. Yes. Naomba usisitize hilo jambo kwa mzazi na mwanafunzi labda ambaye anatusikiliza na kutizama. Tafadhali watazamaji, mwelewe ya kwamba serikali imeamua kupatia kila mtu mwenye anataka kusoma Naam, an nafasi. opportunity nafasi. So ukikuja pale Borabu tutakuadmit, utasoma kitu chochote chenye unataka. Isiwe ati sasa wewe umekaa huko nyumbani umesema sina mahali pa kuenda. Hapana, Borabu tuko ready to welcome you, ama shule zingine huko nje mahali penye mko kwa mbali, lakini serikali inahimiza watu wapate hizo hayo makaratasi ili hata pia na cheti. Kwanza kabisa wale watu wenye tunaongea ni wale wa Mission of Private Learning. Ukifanya saloon, unajua kufanya kazi, kutengeneza ama kunyoa. Ufurahie. Hivyo, ni kusema kwamba siku hizi hamna haja mtu labda ajiweke kwa shida labda kwa sababu anafanya kazi bila idhini ama cheti, na chuo kimeruhusu mtu apewe cheti. Hilo ndio lengo la serikali. Naomba dada Vivian ajibu swali. Yes. Vivian. Yes. Madam, omuntu igo somire wegeire akuja kuligeri kura somo ntokobire umanyire kere kama guse mjengo umanyire na bakubika litavoli nyumba gacha. Lakini omuntu yaise kubwatu ne serikali gakwagacha rwa tikaratasi na bakubikume. Orarire. Bono burabu nkiega ni tiakore. Nkiagucha na kiburabu afo RPL program. Okay, omonto nare gari isikari otorigereretie ototegerete ose nomaete omonto omaete kwagacha enyomba, omaete kobeka estima, lakini eserikari emobwate ng'a tabwati isaka, na enyomba akoroisia gose nkende akoroisia, abwatarisha obogima bwa mwanyabanto, nkobekwa are ime. Oh, yes. Bono gogokonya, ninchwe aria Borabu Technical Training Institute, oche na amasakara, amasakara aye aya narari, toke ngwakorete form 4 ninchwe na KCP KCSE certificate, oche na ekebande kiago, oche na passport photos ibere, ochiche ne documents eye ne birth certificate, ke AID, ebinto buna ebio. Ekero gwachire togokoa admission letter, osoe ekerasi ime, ntori gokoa ng'a togosomie emodule engima, etotagete togotest aye ekiagera nomanyete egasi, tobwekaine oria okorete esukuru agacha rioka. Togotest togotebia ng'aki, amatobori aya, esimiti eye, kera egento eke, inki Chaka nkobanga. tobwenerete gochakera. Beka iga iga. Totari Chaka kogotebia, gokobanga. banga buna ogocha kwabanga isiko aye, kwabanga. Igo gakobanga ritabo ribuya iga ekora ruchagire enyomba buna ebinto abana bagokora kwarora yatine oywo oqualified. Qualified. Ecertificate ya yabo. Ongana moyo mocho muligereri mocho mutegereri bwana mambia skuru ya Burabu Technical Training Institute no bara studio bwana mambia nabo igikiri bagokwanira na masomo ne chikosi au au nubwansu wa masomo ase skuru igane serikali ya Rulibaga tukwananere Mr Anton Maangi na madama Vivian Atuya abunsi baliga ase studio andake kumanya madama Vivian Nigaro mo deputy registrar na Mr Anton Maangi Nigara deputy academic principal ase skuru ya Burabu Technical Training Institute emambia bona. You know, Abaibori nkorera bare sana bwana mangi wazazi wanalia sana kwa sababu ya kusorota kwa uchumi. Kuna yule mzazi mzazi ambaye kwa sasa ako na hamu kwamba mtoto wake ama mwanake asome, lakini mambo ya karo inakuwa ngumu. Je, katika Borabu government funding is there any? Na kuna mpango wa usaidizi wa serikali na mnafanya namna gani bwana Mwaura, bwana Mahangi? Ningependa kusema hivi, program zetu, zile courses zenye tunafundisha ziko affordable na ziko subsidized. Ziko affordable na ziko subsidized, kumaanisha serikali inachangia kulipa hiyo fee, ha? So that ili kila mwanafunzi aweze, kila yoyote yule tu, na there's no age limit, mwenye anaweza kuaccess masomo, mwenye anaweza hitaji hayo masomo, we are encouraging them to apply for help. And kuna government capitation huwa inakuja. Government capitation ni kumaanisha that serikali inatuma pesa kwa kila mwanafunzi mwenye iko hapo pale, so long as we inform the government from our end that we have so many number of students, watatuma pesa. Na hiyo ni capitation tu, lakini unajua kama government, kama serikali haingeweza kufanya hivyo, ingekuwa very expensive. So government inachangia na it reduces the cost of training. And pia kuna HELB. HELB yenye wanafunzi ama wale wenye wanasomea pale wanaweza apply, and hata county bursaries. Wakitaka kutafuta pesa wanaweza enda kwa county bursaries, and kuna other support programs, kuna NGOs. So watu wajaribu kutafuta hizo avenues za funding. Wazazi wanalia, lakini nafikiria ni kwa vile pengine wengi wao hawajui. Hawajui. Hawajui hizo avenues. Na ndio maana mko hapa kuwafahamisha. Exactly. So as an institution, sisi tuna guide, tunaelekeza, tuna guide trainees on available bursaries and financial aid programs. That is our we do that because that's our business. Okay. Yes. Madam Vivian, omoibori nare gari una mwalimu mangi abikire buya wazi buya kigima bune serikali ngwesoneria asobokonyi mwibuli ujira se skuru ino aliborabu waretu omwana omoroki oiga tamaiti kedi yonsi tamaiti kusubisina kiwa ko applied help nebintu ebindi byonsi nkinu ne skuru magokora tebigo mwibuli. Okay, ekero mwibori aretire omwana rituko ritang'ani, our first thing nokoma admission letter. Togochikonyora bursary korwa e county onye tobwate admission letter. Inki gekoro kiaye na omwanafunzi oro tokonyora HELB loan otabwati admission letter. So ebinto ebi bionsi pi bigochaka na admission letter eyu togokoa. Ko twakoira admission letter, HELB ngochere igoro e portal, e website yabo. Twatebia abana ng'a ntobwate ewall ya esukuru ase abana bonsi pi bare, twabatebia ng'a naki HELB yaigoirwe, inche bakobisia registry tobakonye gokora ki goichori igo ngokonya tore abana goichori HELB loans. Aya, ekero KUCCPS portal yaigoirwe, abana mbare okonyora batometwe na KUCCPS gocha esukuru yaito, naende mbare tokoroka chi walk-in bagocha besabera ribaga. Bono abana abachire besabere ribaga, we take it as initiative intwe twekwa abanyene twabaregister ase KUCCPS portal, so that aba bana ekero bakonyora chi scholarship buna bari batometwe na eserikali, nabaro banyore advantage eyu ng'a mbaigete gosoigwa portal ime, nabaro bakora ki banyora. So the first thing, nyora admission letter kwanza. Ko twakonyora admission letter, rirube eri narikokonya ogende county osabe bursary, ogende constituency osabe bursary, ogoche togoichoreri HELB loan naende ne scholarship, so that onyore chibesa chigokonye gwakana efees yao ase esukuru yetu ya Borabu Technical. Timaiti nki mwibuli oganyete kegima yogandire chisemi gagwa senka imwete abantu bari kali nkabagane tisemi gwakorete sukuru tuchieti gokora ogikero sen class 8 ogatiga senjo koburu emechando au au form 4 tuchieti kogenderera Borabu yakire gaige koganeti ayo mwenyene unabakwerera nyoke masemo inamba ya bosi mikuba ikerere bwango enoti 52 9 enoti 5 2 3 5 3 9 3 enoti, yani 07 90 73 8930 jinambe chirabo waka esimi eyamase yemo eliyoro baikera sama bulia mange obwate eyemo asemo kantuligereria mangana intex kulere mwalimu naona uko na jambo. I just want to emphasize something which may not have gotten out clearly. To join Borabu Technical, kuingia Borabu Technical, Naam. si lazima ukuwe na KCSE. Okay? Si lazima ukuwe na KCSE certificate. Unaweza ingia hata bila hiyo KCSE certificate. Uanzie pale chini. Na uta progress tu. Utaendelea mpaka mwisho. Mpaka huko juu. Eh. Na utakuwa kama mwanafunzi yeyote yule. Exactly. Naam. Utaendelea, utapita level 3, level 4, level 5, level 6. Uendelee tu. Eh, hivyo tu. Igo ekere gokwana nkeri ng'a tari lasima okore eke class gose form 4 otware amakaratasi ya form 4 gose class 8 nabo okoba inkore pi tobwati kende aye bogora ekebande kiago genda barabwo bakoguide bakoerekereze ng'aki okonyora chisemi ase ensemo eria ogoenda gosoma. I think that is what mwalimu you have said eh? Now intakes inde mokokora intakes. Okay, mbuya mono ase ribaga. Chintake etobwate isato omwaka, January ntobwate intake, onde bwensi otagete gosoa esukuru yaito January, the doors are open, karibu. Omotienyi o gatano, ntobwate naro intake, na buna omwaka oyo gochakera chitariki inye chia omotienyi o gatano, ntotware intake, and another intake that we have ni September intake, the first week of September naro ntogotwara tore intake. Igo ase omwaka chintake ni isato. Igo tobwati excuse kende ng'a Nganyete September intwo anytime the doors are open intake nero ororo January, May and September yeah. Na hakuna age limit. Okay? Hakuna age limit. Hiyo lazima niongee. Eh, hakuna age limit. Ng'a obomogotu oreng'ane mwalimu mangi oreng'ane onsarigo oreng'ane sokoro yane oreka esemi egedetio ende burabu mbari gogoseri ng'a bono omanyete aye ng'aki bono kwarorekana igi kwabeire omonene ama Vivian mnafukuza mwanafunzi Yeah, yeah, tari goseri onde. hata babu akikuja anataka kusoma lazima asome nafasi yake iko Asoma, nare- nare acherete. moteria mokorong'a Mr. Ong'eng'a agote ng'a semi nchiri kogota masomo tari kogota now examination mambo ya kutahini wanafunzi inakuwa namna gani katika taasisi ya Burabu? Je, kuna mtihani? Unajua kuna shule zingine mwanafunzi anaenda lakini mwisho at the end of the day hakuna mtihani anafanya, anatoka bure na hakuna mahali atapata kazi. Naam. Okay. When it comes to examination ekero tokwana igoro ya amatemu ntobwate bono iga chigroup isato esukuru tiga ntebie omotegereri na omorigereri ng'a ekero momaete ng'a CBC njacha nse aria bono ekero egosuka gocha igoro etokonyoreka CBETS Eh, naam. bono KCSE na KCPE nchiasira na igoro iga iga neki yakorire ki yasirire bono ntobwate chilevel isato chigroup isato chia abanafunzi esukuru ntobwate elevel ekorokwa ng'a le cycle one Cycle one, aba nabanafunzi baria bajoinetie esukuru 2023. Aba 2023 ebakero bagojoina esukuru, let's take an example ng'a omwana achete esukuru January, intake ya January, January agosoma kegoika omotienyi ogatato aegwe internal exams. Internal exams nchiria abarimu bamare bakorete ki? Basetete. Gati gati iga iga ngokora are chiCATs, continuous assessment CATs, tests sorry. Ekero akorire iko omotienyi o gatato okore amatemo a internal, okero akorire internal ogende erusa nke igo oirane omotienyi o gatano, eirwe term ya kabere, naro okora bo gagoika omotienyi o saba okora internal exams. Korwa iga abwo ekero akore internal exams oirana naende September eterm ya karenga? Ya gatato. Okora amatemo nabo oko osoma lakini bono amatemo agochia gokora not internal. Bono agokora amatemo are national examination aywo ako akoenanwa na ebody ekorokwa ng'a CDACC. Twaigwananire? Bono CDACC eye nere ekomoa ecertificate ekoorokia ng'a ogo ochire through all these levels korwa January, February mpaka now November. Okora national exams, okora national exams omanye go proceed to year two. Aya that is for cycle one baria bajoineti 2023. Ntobwate cycle two baria bajoineti 2024 the same happens to them. Ebagocha kera etamu amatemo naro internal akoba set nabarimu mari Bakora bamakerwe, lakini bono ekero akorire omwaka that is three terms, okora national examination. National examination ekero egocha, amatemo aria togokora aria borabu, naro omwana okare Kilifi, naro omwana okare Mombasa, nere agokora ki? Agokora. Igo namatemo akoenanwa Kenya engima. Bono ntobwate egroup ende ekorokwa modular. Modular aba na abanto ba join 2025 gocha. Modular lev classes abwo ebare cycle three. Barabwo ebagokora national exam after every module. Module ntwateba ng'a. Egekoro emo nyimaete buna etamu, lakini iga iga tokonyoroka emodule. Omwana agosoma emetienyi etato, gati gati yabo omwalimu nkonya komoa are amatemo make make are ng'a nkobwata are kende. Lakini ekero akore emetienyi eye etato, okora national examination ekoba offered by CDACC. Okora national examination, amatemo aywo are. Kera ase aria agokora borabu naro agokorwa bogere naro agokorwa kera Onsi pi, ase Kenya ngima. gokora. Naende bono obuya bwa module eye twachakire neri ng'a after every level, after every module, module nkonyora ore national certificate. Alright. Yeah. Eh, naona karekera mbali simu bari bwagotobwatia gaiga naende nabo ndabogori simu emo iga gogwanchine koriga gose ibere ase okomentang'ana gwakambia muna ase oborabu agotega tembe fm korwa emenwa akorokung'a nere emasunet agoteba mbuya mono ase abarimu abwo babikire amang'ana buya teneni ase oborabu esukuru etegenderere oyakorokung'a nere Elvin Anunda agoteba good morning Osarigo great teachers wambie asante kwa ujumbe tumepata urudie nambari ya simu ya Burabu tunataka watoto wasome na bagoteba gaiga Efudio Power Israel Baikara all the way from Getale Ruora watching live and listening mambo mazuri ya elimu asante sana bwana Usarigo yondeka goteba nga from Kwale Nairobi watching live Mokua Abeli agoteba watching live omugusioka kali chisomo chia Kwale Nairobi asante sana bantu bali chisomo chia Kwale asante goteba mbuya mono sana burabu yaito narorire areta mang'ana maya nanda mange kegima aliogendera gotolikera ase ensemeria ya SMS nabo ensemeria ya Facebook ndicho abantu barabange sana abale baba Rogers Nyariki from Amsterdam Netherlands watching live bagoteba show iko maridadi sana walimu wameleta mambo mazuri kutoka ngambo pia tunatazama kwa njia safi igono yote na bali bali chisomo cha machigumba tulieti ya burabu bono andake kwa sababu ya muda mtu anaweza jiuliza jambo moja bwana Anton mbona nisiende Wycliffe Omae College nikuje Borabu? Mbona nisiende? Omae, Omae kuna college mwingine huyu jamaa nimesimama hapa anaitwa Omae. Mbona nisiende? Why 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 Borabu na not Omae College? For so many reasons. Yes. For so many reasons. Yes. Kuna sababu nyingi sana. We have qualified trainers. Yes. Competence. Yeah, we have qualified trainers and continuously improving the training. The facilities are there. Equipment. Iko tali mundu ase mwana ucha kura ne computer. Gose machine yogo soda. That matches with enrollment. Oh, right, yes. Okay. Our trainers are professionally trained. Wamehitimu. Wameenda, wamehitimu kabisa. Ni watu wameenda shule. They are experienced. No. Wako na ujuzi. Na kila mara hata in fact I want to thank my colleagues and the staff that they are continuously building their capacity. Thank you. To try and deliver better. Pia kuna okay, nimesema kuna workshops, kuna ICT laboratories, and we prioritize safety. Safety. Yes, we prioritize safety. Tuna prioritize discipline and security. And a conducive learning environment. Okay. Yes. Na ijulikane ya kwamba everybody is welcome. Tuta receive kila mtu. Niruhusu kurudi kwa mwalimu dada yangu Vivian hapa kwa jambo la mwisho tu moja hivi. Kuna wanafunzi ambao wanatoka mbali. Wanabali bakuru wale sana. Accommodations asubo ngede kia mwige rangi ente mbwa tinchira mu organize eti abana mwana uli sembo kamba mwana uli kuru Migori. I'm happy that they are watching even from abroad they are watching and kuna wale wanataka kuleta wanafunzi kwa accommodation mbia mwana seri swali elyo ngote yo motegereri no morigeri nga accommodation nerororo as at now ntanetende kwa sti hostel chinde chigendete kwa around the school chinyomba nchichire enyomba as low as 2000. Oh, cheap. Kwa nyorire enyomba. Na when it comes to security nto partner na the area chief, the commanders wa police around Nyaramba. Anything, if anything happens, ikitoto gosabanga nkeba, it's they are just a phone call away. Okay. We just call them nechinyomba ntotebetenga security first. Igo facing yechinyomba chinyomba kiango kiregento. Chirora from as long as low as 2000 mwana akanyore nyomba omenya ime osoma. Naende teri ng'a gochigotara tambe kagoike skuru arosete. Enyomba gosieka omorango iga agonchukana gesona. Aso eso e class. Ako se ne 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 rangu mnyoka mwae. Konywa maji and Bia wona. And then maybe just to kuongezea. Yes. Currently, we want to appreciate the government for the input that the government is actually building, what you said, building hostels, yes, just within the institution for students. And for us, that is a very big initiative. You kwanda affordable housing. Yes. Oh, that's great. Yeah, and that's what the government is doing. So let us Let us appreciate. Asante. Naona kwamba muda wetu umetupiga kisogo, walimu, na naomba turuhusu kwamba tunapomaliza labda niwape nafasi kwanza. Kuna yule aliuliza mnapatikana wapi, nambari ya simu ruera eh, direction ibwango bwango yene namba isini alafu mbali baamua ko kwa heri. Sawa, nkore direction koru Bosongo bono tuchakire Bosongo tonde okoru chisemo chia Bosongo koru gabu okorina egari Bosongo kwekire Kisii town. I know most of you know Kisii town. Yes. Kwarinire egari batebi ng'a okoenda ase akorokwa ng'a Nyangoge bamanyete ekero gwaikire Nyangoge, Nyangoge ere past Kebirigo kwarure aa gwaikire Nyabioto gwachire konate Kebirigo bono oike Nyangoge otaragenda Nyaramba Nyangoge nere iga abwo ase chipigipigi chichire para ki gwaikire iga abwo on your left epara nere esoete gochia abwo so abwo it's just a walking distance 5 minutes walk gwaikire esukuru gokora ng'a nao tokonyara gotara Sahi- sahi Inde pikipiki. igoro. Merongo ebere yoka 30 shillings. gwaikire esukuru. 30 shillings. Ejuri hiyo ni kupoteza pesa. Ah, tembea tu. Abo mura bali bali nyango ke mongita abantu ne baje bali nechipigipigi chaino 30 shillings. Barabuli ngusariga akati abantu baigamba ali nechibesa na biashara. Waikire esukuru nori okoruta ensemo chiakoru Kericho otagete gwetera ensemo ya Ikonge. Naam. Ninchu ikera Nyangoge tara gocha esukuru, our gates are always open. Ah, nashukuru sana. Just a moment, just one thing, please. Naam. Just maybe a second or two. Admission is open to everyone. Everyone. It's open to KCSE leavers, primary school completers, school dropouts, Everybody. Adults. So just they are welcome. Nche kucha kwa gusini tangalia mamangu kama anaweza shona. Exactly. Ndeto ne mama because it is everybody, everyone. Exactly. Everybody. Kero mondo. Thank you. Wachumulilinga 0790738930 ini namba ya Burabu Technical. Katingiro le namba iga 0790738930. Enoti 52 9 enoti 52 3 5 3 9 3 enoti china bibu waka waikirire mwalimu Anthony waikirire Vivian ne timu ngima ya Burabu asiribaga aliyoko onyora chisemi bono asinchutwalire dakika y'omwana bari ogochama ngana majia na tokulayo kulende mbali babaligireti kwa ili Uganda ke staffs wale wana wanatutazama moja kwa moja kwa niaba ya shukuru ingane ya moyo wakambia mwana asibali babaligireti na aba staffs wa mino. Mbuya mono ase ribaga ngwakera eprincipal yaito kwanza ribuya mbuya mono awa Dr. Were mbuya mono ase ribaga gotoa totare gocha iga egetembe tonyare gotebia abaminto igoro ya esukuru eye abarimu baminto togosomia nabarabu nabari bagotosupport bonsi pi mbuya mono ase egasi engiya mwendete gokora tiga Nyasaye abaseseni tokonye abananchi tokonye abakenya mbuya mono. Asante sana, Vivian. Karibuni Borabu. It's a school of choice. Asanteni. Thank you. Basi ndugu wanchi muligereri mtazamaji na msikilizaji, shukrani twaligen Anton Mangi na bwigo Vivian Atuya twakolera nsame yeshane egekege kiasi Getembe FM Wycliffe Omai gucha na mangana mayiga iga agatembe FM ase TV twende jirukake tukirana nsame ya mwali yetu ana ya request awa njinkuru kwa Jeffrey Onsarigo tuska tuchale tugiru sangamo ase tuani ya Getemba. Karibu Burabu Technical Training Institute esukuru y'obubundi y'ijosemi chekerero n'amagenderero bakwiriye chisemo ao ase ensemo ya Computing and Informatics Department mbabuate ICT, computer programming, cyber security, bwigo digital animation and media. Ase ensemo ya Building and Civil Engineering Department nigo babuate plumbing, building technology. Ase ensemo ya Electrical and Electronic Engineering Department mbabuate electrical engineering, power option, electronics, boigo telecommunication. Ase ensemo ya Institutional Management Department nkurubali fashion design and clothing technology, hairdressing and beauty therapy. Ensemo ya Health Science Department mbabuate health records, IT na community health. Ase ensemo ya Business Studies mbabuate human resource, business management na supply chain. Inche Samarita Dr. Were Mumanyi, the principal, Borabu Technical Training Institute. Borabu Technical Training Institute igere Nyamira County, Kebirigo Market. Borabu Technical Institute ige gosomia abana naende koru chikosi chinyinge. Chikosi echi iga chire chia amagoko. Gose chitokoroka chikoa abana eskill egere gochi motu banyare gwekorera banyare konyora nonya na egasi bagokora ase obwango. Moibori onde bwensi ototegererete tobaise gotiga omwana ng'a abere isiko ng'a okoba chibesa nchiyo. Ase einstitution yaito gose ase esukuru yaito okoreta omwana, omwana oyo tomoapplyere tomobeke ase eserekari aegwe chibesa chie government scholarship gose capitation, aegwe chibesa korwa ase eserekari ase ensemo tokoruka HELB, aegwe chibesa chia CDF. Igo omwana oyo ekero airwe chibesa echi chionsi, iga emineti ng'a iga agosoma bosa. Tobaise gotiga omwana oyo isiko ekiagera ng'a tobwati ebesa. Morete, nabo tokobwaterana omwana oyo anyore amasomo, achie gwekonya, naende achie kobakonya. Intake January 2026 nigo egendererete erikirero bw'enyoro ribaga Borabu Technical Training Institute nigo bagotoka ase bare Kisii Ikonge ang'e nomochie o Kebirigo ase amange bakire esimi enoti isano na ibere ibere enoti isano na ibere inye isano nemo ibere eyemo eyemo isano na ibere isano nemo inye enoti isano na ibere ibere isano na ibere inye isato isato ibere enoti isano boigo enoti isano na ibere ibere isano isano isato isato inye ibere isano nemo gose batarire ase ewebsite www.burabutti.ac.ke Burabu Technical Training Institute Technical Skills for Development. Inee! Noganie gokorerwa live streaming ase chipeji chia social media chia Getembe? Nobwate emesangererekano?